Darlington. A'r croesiad. Ac bron iddi fynd mewn. Mi oedd Wycherley yn ymestyn amdani. A ffodus iddo fe. Ochr arall y post i nath hi. Ie, amddiffyn da gan y Drenewydd, ond peniad gan Bradford yn dod oddi ar amddiffynwr y Drenewydd a mor, mor agos i roi Aberystwyth ar y blaen. A'r arwydd. A'r croesiad at y postyn pella. Peniad nôl fewn i'r canol, mae Sears yn codi. Mae Kieran Mills Evans yn codi ac mae'n taro'r trawst. Sears unwaith eto. Mae yna bloc a apelio am lawio. Ond y Drenewydd yn taro'r trawst, mae dal i grynu. Y croesiad dwfwn, dyn ni wedi gweld hyn gan Drenewydd, a Kieran Mills Evans yn ei popeth yn gywir. Y cyffyrddiad yn ei da, cael ei ben e droso, a o, modfeddi, modfeddi. Cowans, mlaen at Ismail. Y gwthiad bach lleia yn ei gefn. Lewis. Aros am yr hediad. Mae'n gweld yr hediad gan Hogan. Hogan! A'r ergyd cael ei dynnu i chwith o'r postyn. Hogan yn uniongyrchol yn neud yr hediad, hibo'r trap cam sefyll ac yna, o, mor agos. Mor, mor agos. Iwan Lewis yn edrych, na'r hediad i fi. Mae fe'n neud yr hediad, mae'n neud popeth yn iawn ond sgorio. Hogan. At Lewis, seren y gêm hyd yn hyn. Os yna seren sy'n mynd i serenu yn fwy. Iwan Lewis sy'n mynd â hi ar ergyd. Yn cael ei dyrnu mas gan Wycherley. Gwych gan Lewis, rhoi popeth tu ôl yr ergyd yna ac am arbediad gan y gôl geidwad.